Дьокуускай таһынааҕы Маҕан бөһүөлэгэр сылгыны уоруу ытан өлөрүү элбээн сылгыһыттар ыксаан, миэстэтигэр сыһыарылла сылдьар булт обществотыгар тахсан булт сезонун булчуттар тутуһалларын күүскэ хонтуруолга ыларга, кимнээх сылгыны соруйан дуу, алҕас дуу ыталларын быһаарсарга көрдөһүү сурук түһэрдилэр. Салгыы Алексей Семенов. 30 сыл сылгы хаһаайыстыбатын көрөн-истэн кэлбит Маҕан бөһүөлэгин олохтооҕо Дмитрий Кириллин ханнык баҕара алааска киирдэр да, сыспай сиэллээх эрэ буоллун батыспытынан барар. Маныаха кэлиҥҥи сылларга икки атахтаах буулаан батыһыннарар даҕаны сылгыта аччаан иһэр. Аайа хонуктааҕыта сылгыһыт түөрт атахтаах баайын өлүгүн эрэ булан турардаах. Оттон бу маннык быһылааннар куруук буола тураллар. Анна бу ый хаҕаланыытыгар даҕаны биһиги үс сылгыбытын ыппыттара. Чугас. Сылгыны икки атахтаах бултаспыта Маҕан бөһүөлэгин хаһаайыстыбалаахтарыгар маҥнайгы сыла буолбатах. Тимир көлө ханна тиийэр сиригэр сылын ахсын уоннуу сыспай сиэллээх сүтэн тириитин эрэ булаллар. Араһаадахтаах, сөптөөх эбэргэллээх массыыналаах дьон элбэхтэрэ бэрт. Олор курдары сылдьаллар. Онон биһи туохтуурбут диэн кэнники сылларга наар атталлар. Атыыр буллаҕына били атынтан көрдөххө баҕар эмис соҕус буолуо. Ол иһин даҕаны наар били акаары ханар наар атыыры ытан биһиэхэ атыырдарбыт кэнникинэн олох билэппиккэ тиийбэх буолаалла. Сылгы аҥарын тобоҕолоон хаалларбыт дьон бүгүҥҥү күҥҥэ биллибэттэр. Сүрүннээн бөһүөлэк сиринэн-уотунан булчуттар, сынньана күүлэйдии сылдьар дьон үксүн ааһалларын олохтоох дьаһалта бэлиэтээн, булт хаһаайыстыбатын департаменыгар таҕыста. Онно кинилэр этэллэринэн бу браконьердар өлөрбүттэр. Өлөрөн баран өссө туох буутун иин быһан баран илдьэ бараллар иин эбиттэн. Үлэбит бул быраабаны кэһээһини уонна сокуону бултааһыны алҕаска сылгыны өлөрөр или хор суруйан сылгыны өлөрөн бултаһар дьоннор баар буолуохтарына ну ону рейдалыы дьоммут тэҥҥэ тутуохпутун сөп диэн Холобура. Икки улууһу кытары быысаһар бөһүөлэккэ сирэ-уота Аркид булт обществотыгар сыһыарыллан турар. Онон манна булчуттар туртаска түүннэри-күнүстэри тахсаллар. Бастакы сабаҕалааһын фааралааһынтан буккуйан сылгыны бултаһыахтарын сөп диэн буолла. Родовой община Аркид, городское охот общество биһиги уонна Маҕан администрацията буолан соглашение түһэрсэргэ быһаарынныбыт. Конечно, утары уонна бу дьиэ кыылын ол алҕаска даҕаны, суруйан даҕаны өлөрөөһүнү утары Охсуһууну бииргэ үлэлииргэ диэн киирдибит. Үс өрүттээх сөбүлэҥ түһэрсиллэн олоххо киириэр диэри билигин сылгыһыттар бэйэлэрин баайдарын ситэ көрбөккө, истибэккэ харабыллыыр аакка тыаны кэтииллэр. Онтон чахчы булчут бултаһарын эбэтэр соруйан сорунан туран уоран идэһэлиир эргинэр дьону буларга уһун кэмнээх рейдэ олохтонноҕуна быһаарыллыан сөбүн сылгыһыттар эрэйэллэр. Алексей Семенов, Георгий Сергеев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай, Маҕан. Билиҥҥи кэмҥэ бэйэ техниката суох уустук, оттон транспоры атыылаһыы элбэх оҕолоох ыалга дэбигис кыаллыбат. Маныаха уон уонна онтон элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр транспорт ылыналларыгар көмө оҥоһуллар. Республика элбэх оҕону иитэ ылбыт ыаллар эмиэ хапсаллар. Сиһилии Екатерина Аммосова. Тимир көлө собуоттанан мотуор тыаһа куугунуу түһэр, ким үөрэххэ, сорох үлэҕэ тиэтэйэр. Белорусскайдар икки сыллааҕыта дьоҕус микроавтобустанан кэлиигэ-барыыга хаайтарбаттар. Өссө аҕа баһылык таксилаан дохуот аахсар. Бензини ынырыкты киирэтэ. Газ туруран пропанна сылдьабын. Им выгодно эбит, үчүгэй баайыт. Өр барар. Олор баах хотон барытын. Икки-үс күн даа. Дьиэ кэргэн үөрүүтэ уон оҕото. Икки улаханнара номнуо студеннар, онтон кыралара икки аҥардаах. Бэйэм астыналаах дьон быһыытынан сайынын сир астыы, айылҕаҕа сынньана, көхтөөх күргүөмүнэн бары тутуспутунан сылдьаллар. Мамам уонна кыра быраатым инитер аларааччым, кэннер аларааччым. Онно улахан быраатым аларааччылар. Отонноон, хөтүөлээн, тэллэйдээн бутта оҕолор абыраммыппыт. А так ол иннэ бэйэбит кыра массыыналаах этибит. Ону хаста даҕаны иккилии тугунан потогунан барар этибит хөтүөлүү Уон уонна онтон элбэх оҕолоох ыалларга транспорт ылалларыгар туһуламмыт программа 2012 сыллаахха саҕаламмыта. Бастакы сыл саҥа техниканы муоһалыыр үөрүү аҕыс ыалга тосхойбута. Онон бу күҥҥэ холбоон 19 ыал тимир көлөнү ылан Этэргэ дылы, атах тардыстар, миинэр миҥэлэннилэр. Онтон үһэ оҕолор ахсааннара 18 саастарын дылы диэн буолуохтаах. Ол гынан баран бу манна холобура оҕото 23 сааһыгар диэри үөрэх кыһатыгар үөрэнэр эбит буоллаҕына бу эмиэ хабыллар дьиэ кэргэн. Үс сыллааҕыта дьиэ кэргэттэргэ массыына күлүүһүн быһа туттарбыттара. Онтон иллэрээ сылтан уларыйыы киирэн техника оннугар харчынан төлөбүр бэриллэр. Маныаха бюджеттан сылга 1 700 000 үп тыырыллар. Уон уонна онтон элбэх оҕолоох ыаллар транспорт ылалларыгар ананар государствоттан көмө сыллата эбиллэр. Холобура, былырыын компенсация 504 тыһыынча буоллаҕына, быйыл 602 тыһыынчаҕа тэҥнэстэ. Дьиэ кэргэттэр техника оннугар биир бириэмэлээх харчынан төлөбүрү ылаллара биир өттүнэн ордук курдук. Элбэхтэн талан ылар үчүгэй буоллаҕа. Ол гынан баран тимир көлөнү 5 сыл иһигэр атыылыыр көҥүллэммэт. Ол оннугар бэйэ хаһаайыстыбатыгар үп киллэринэргэ транспоры төһө баҕарар сүүрдүөххэ сөп. Бу массыынаны кинилэр били договор быһыытынан договор түһэрсиэхтээхтэр, улатлаһар сирдэриттэн, онто билиҥҥин ити көрөр эбит, кэтээн көрөр эбит буоллахына, бу били үксэ ити колми тэрилтэтин кытары договордаһаннар, ол онон аҕалтараллар массыыналарын. Элбэх ыччаттаах ыалга көмө-тирэх буолар туһааннаах программа 2017 сылга диэри салҕанар. Итиннэ кыттыһарга уон уонна онтон элбэх оҕолоох ыаллар бары ирдэнэр докумуону хомуйан, олорор сирдэринэн социальнай управлениеларга тиксэриэхтээхтэр. Екатерина Осова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Кини Саха сиригэр промышленность сайдыытыгар олугу уурсуу дьонтон биир чаҕылхайдара этэ диэн государственнай общественнай политическай деятель Александр Габышев төрөөбүтэ 115 сылыгар аналлаах төгүрүк остуол кыттыылаахтара тоһоҕолоон эттилэр. Александр Габышев 1899 сыллаахха Ньурба улууһугар, билиҥҥитэ Октябрьскай нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кини Саха СССР Конституциятын суруйбут дьонтон биирдэстэрэ. Ону тэҥэ промышленность инники сайдыытын торумнаспыт дьаныардаахтык туруорсубут улахан өҥөлөөх. Билигин Александр Гаврилович аата Октябрьскай нэһилиэгэр 100 миэстэлээх оҕо саадыгар иҥэриллэн турар. Инникитин Ньурба куоракка сквер тутар былаан баар. Ону тэҥэ кини репрессияҕа түбэһэн олоҕо быстыбыт сиригэр Магадан уобалаһын Певек куоратыгар өйдөбүнньүк бэлиэ туруоруохтара. Союз сессиятыгар икки күннээх дьүүллэһиини тэрийбитэ. Ол аата научалыы о социально-экономическом развитии Кузкассер диэн. Ону улахан дакылаат оҥорбут. Онно тимир суол тутуутун, көмүс хостооһунун күүһүрдээһини, чоҕу, гааһы, ньиэби үөрэхтээһини наһаа перспективный вопростары индустриальный рейсаҕа туруорар курдук улахан кэпсэтиини таһаарбыта уонна дойду халалтатыттан поддержка ылбыта. Абый улугар көстүбүт түүлээх носорог өлүгүн бүгүн Саха сирин наукаларын академиятыгар туттардылар. Санатан эттэххэ, бүтэһик 5 сыл иһигэр наука улахан суолталаах бу иккис булумньу буолар. Носорог оҕотугар Саша диэн ааты иҥэрэн учуонайдар чинчийиигэ юка сэлиини үөрэппит үлэ уопутун туһаныахтара. Түүлээх носорогу булбут Александр Бандеров уонна Семен Иванов государствоттан көрүллэр төлөбүрү эрэйбэккэ, түҥ былыргы кыыл өлүгүн наукаҕа туһана аҕалыаҕа диэн учуонайдарга туттардылар. Саха спордун төрүт көрүҥэ мас тардыһыы Бүтүн Россиятааҕы спортивнай федерация быһыытынан бигэргэннэ. Бу туһунан общественнай түмсүүлэр аккредитациялыыр Российскай Федерация спорка министерствотын хамыыһыйатын мунньаҕар быһаардылар. Онон бүтүн дойду уонна Саха сирин спордун историятыгар саҥа кирбии арылынна. Ньургуяна Егорова кэпсиир. Маннык хабааннаах боппуруоһу дойду спорка министерствотын иһинэн аан маҥнайгытын көрдүлэр. Общественнай түмсүүгэ бүтүн дойду үрдүнэн бигэргэммит федерация государственнай аккредитациятын иҥэрдилэр. 155 нүмердээх Россия спордун министерствотын бирикээһэ таҕыста. Виталий Леонидович Мутко баттааһыннаах. Спорт национальнай көрүҥнэрэ диэн разделтан общероссийскай, ол аата Россия таһымыгар бартыгар хайдар көрүҥнэр разделларыгар спорт көрүҥэ көһөн, хаҥа спорт көрүҥэ үөскээһинэ диэн буолла. Мас тардыһыы федерацията бүтүн Россиятааҕы статуһу сүкпүтүнэн сибээстээн Россия спордун маастара аан дойду кылаастаах уонна үтүөлээх маастар нуормалара бэриллиэхтэрэ. Көрүҥ дойду үрдүнэн тарҕаныытыгар, сайдыытыгар туһааннаах үлэ ыытыллыа. Мас тардыһыытын 44 субъекка биһиги тарҕатан олоробут диэн этэрбит буоллахпытына, билигин ити 44 субъекпытыгар отой бу мас тардыһыытын сайыннарар чопчу федерациялар баар буолуохтаахтар диэн. Министр Виталий Мутко бу хайысхаҕа өйөбүлүн биллэрэн туран, Россия төрүт көрүҥүн Олимпийскай программаҕа киллэрэргэ бары кыахтары туһаныахпыт диэн эппит. Биһиги аҕыһынтан тахса дойдуну бэйэбит федерациябытын гармониохпутун наада, элбэх аан дойду чемпионаттарын, континентальнай чемпионаттары ыытыахпытын наада, элбэх международнай таһымнаах ити улахан конвенцияларга киириэхпитин наада. Оччоҕуна бу дьамас тардыһыыта Олимпиадаҕа чугаһыан сөп. Онон Саха сирин эрэ буолбакка, бүтүн Россия спордун историятыгар саҥа страница арылынна. Мас тардыһыытыгар көрүллэр сөбүлэҥ, патент, онтон да атын ирдэбиллэр туһунан сиһилии күнтэн күн биэриигэ көрөөрүҥ. Ньургуяна Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин көрсө бүтүн республикатааҕы буулдьанан ытыыга күрэхтэһии сэттис төгүлүн ыытылынна. Кыайыы Кубогы бириистээх тэрээһин Улуу Кыайыы 70 сыллаах үбүлүөйүгэр ананна. Саха сирин бары улуустарыттан кэриэтэ сүүрбэттэн тахса хамаанда бастыыр иһин кииристэ. Салгыы Александра Хлопкова. Буулдьанан ытыынан дьарыктанааччыларга быйыл бу бастакы күрэх ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ ыччат дьон ытар маастарыстыбаларын сыаналыы, саха норуотун чулуу дьоно биллэр снайпердар Федор Хлопков уонна Иван Кульбертинов уолаттара кэлбиттэр. Уже сэттис төгүлүн манна ыыттыбыт республиканскай. Ахсыс төгүлүн буолла, билин уже Россия таһымыгар таһараарды. Оскуола аттан ытыыга үөрэнии кыдьык патриотический дигэ улахан оруоллаах. Биһи оҕолорбутугар инники эр дьон буола улааталларыгар кытаанах идиэлээх үчүгэй булчут аҕа буола иитэллэн тахаллара туһалыыр дии саныыбын. Сэбиэскэй кэмҥэ буулдьанан ытыы дьарыктанар киһитин ахсаанынан чэпчэки атлетика кэннэ иккис миэстэҕэ турара. Хомойуох иһин, ыһыллыы-тоҕуллуу кэмигэр бу спортка интэриэс сүтэн, буулдьанан ытыы атын көрүҥнэргэ баһыттарбыта. Ол эрэн кэнники кэмҥэ Россия үгүс регионнарыгар саҥалыы интэриэс күөдьүйэн, ытыынан дьарыктанааччы элбээбит Саха сирэ мантан туора турбат. Генеральный директор Матвей Николаевич, председатель Федерации полевой стрельбы Республика Саха буолла быйылгаттан. Календарный план уже утверждайданан уже ый аайы күрэхтэһиилэр биирдии старт буолуоҕа. Буулдьанан ытыы биирдиилээн спорт көрүҥэ. Манна киһи тус кутталын бэйэтин кыайа тутар уратылаах. Уонна бу көрүҥүнэн дьарыктаныыга киһи хас саастааҕа оруолу оонньообот. Германия оҥорор билигин туох саалара үчүгэй саалара. Оннук саалар элбээбиттэр. Икки күннээх күрэх түмүгүнэн кыайыылаах үрдүк аатын уонна Кыайыы кубогын Анаабыр алмаастара тэрилтэ хамаандата ылла. Иккис бочуоттаах миэстэҕэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет тигистэ, үсүһү Горнай хамаандата илдьэ барда. Александра Охлопкова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.